nang Bible hei pa bammei na rui nuh mak ge. Memory sw ni de tu tuang se. Hei de. Hei Ravguangc mei rui na hei healing ministry khou tharap twmei ganv khou, ravsic tei ngam nimei, leina tei ngam nimei hei tabui khou rui ngam ni cho tw tiki, Ravguangc Bumaengh rui na Bible hei nang memory sw e khou twmei. Nang Bible memory sw e. Bible hei azi khou Lungmei kairey khou tei charynpui tuang ram ryanra ryanrana kai tuang de ki, Ravguangc Bumaengh rui na nang memory sw tho. Mi leina guay tei ngam nimei, ravsic tei ki ngam nimei guay kiu, mi guay tei kiu Bible paan khou tei ngam nina de. Bible tu latkaeng e, ringhmei tu latkaeng e, kapumtan naimei latkaeng e, mi paan khou tei ngam nina de tu tuang sini. Mi zaeng khou rui Bible rui memory sw khang charynpui tuang pa thau tuang ni hei, pa thau tuang ni the. Kum twna committee pu khat rui na arum khou rap khou ai Bible pa bam twna, ai kumna memory swna kum pa bam twna, ai final exam lou kum bam ke twna sana. Final exam thu bu khat lungc khou tei, bu nei lungc khou tei palouna luai dat kan de ke. Final exam khang suang gu bam ni hoi tu twna ni. Hei tu luai dat thay tuang khang pa bam tuang he, nang na committee tei pa thau thu tu twna ni. Lou twna, ai, amung ngam maning ai na. Ngam ni the, ngam maning ai twmei tu nuh mak khe tu twna ni. Ngam maning ai tu tei tu Seitaan tei ngam mak khe, kumna leina tei ngam tarap mak khe, paap tei ni niw ngam tarap mak khe. Hei zaeng khou rui ngam ni de twmei Ravguangc tuang latkaeng khou tei pe sw ni hei tu tuang the. Ravguangc tuang latkaeng ta, khui ta number one aniu rui na, asei e, healing khou hei ngam nimei, ravsic rui na aniu tei hei rai bammei hei, ravsic tei ngam nimei, khou rui na leina tei ngam nimei hei Bible tuang latkaeng khou tei di the. Hei zaeng khou rui na Bible tuang latkaeng ta aniu guay hei taw hei, meic guayna thay makmei thu, ai palou e tu the, meic guayna kumna mi tuang latkaeng guay tei akai rui na ni memory sw bam o tu tuang hei dui. Hei ai, hei Ravguangc Bumaengh rui na hei, hei tei, hei tei, hei tei, hei tei, hei tei twmei Bible bam kaguay hei Ravguangc tuang latkaeng de, gaymei rana de tiki, kumna ravsic tei ngam nimei tuang latkaeng hei kumna kalang naina si. Mi tuang latkaeng guay tei Ravguangc Bumaengh ti thay tuang sini. Hei tu sw de, hei tuang bam tan tu sw de, hei tu sw de, hei tu sw de. Bible lang khou tei swna, Bible bam lang khou tei swna kumna hei ti de twmei tuang khat nai tuang ni. Hei kummei tuang nai, hei zaeng khou rui na mi hei healing ministry tingkum ta chat the, se kum rui na takeimei hei, takeimei khou hei Ravguangc rui na mi tuang latkaeng ta kumna Ravguangc tuang latkaeng ta nau mak guay khou ta tiilou ti thu, number one. Kumna kaneimei khou thu, kaniw khang ta huayneylou ti thu, huayneymei panty khou lungc ni de twna salou ti thu. Kathumhmei khou hei, kumna Seitaan tei ngam nimei, ravsic tei ngam nimei hei lu swan ni de tu nu. Lu ni swan ni de tu nu. Hei kathumh hei sw e tu tu, nangniw ri ngam bam puni tu nu. Lu ni swan ni the tu nu. Lu swan pui ganv khou Seitaan rammei ping tuang se. Lu swan pui ganv khou aniu hangrum thangc, hangrum thangc aniu ta ra silang khena, ra bam guay alaylou khang a, hangrum mei nunc guang kauna, khui tei tat pui ganv khou tei, takumna ta ni cho, Ravguangc le nang tuang direction tiilou ho twmei ganv khou, ra bam mpeyna naimei khou tei, tatmei bam khou, kaniw rui na thingriam tatmei khou ni, dikam kau hangmei khou ni ramh e, pastor ta kaina siuluai kamei kiu, karamhmei hangrummei pastor ta kai siuluai kamei kiu, ra talang bammei, karamh khou talangmei, Rani colony, Rani khui ta bamlou twna sini, Seitaan mpeyna tat bammei na hangrum hei. Kum bam khou ta aniu ta tang tat tuang the. Kummei ganv khou Ravguangc mei rui tin e, lu swan nu. Lu swan lana, ra bam tatmei bam guay khou ta lu swan nu. Lu swan lana, Bible tuang latkaeng tei paranna, meic guayna pat lana, kumna mi tei tiigulou ti tho twna masa the. Kumna pastor tei kai swluaimei bam tei kani tabui bam khou chu cho twmei ganv khou, kaniw rui na khou thu katinna tu khou maina kumna, katinna tu kangaeng maina, ama ganv khou kazaeng mai khou kaniw thingriam mak e tu ni. Thingriam ma, sa sung thingriam man twmei tu na. Kiu, kaniw kan thaeng a dungc bam khou de ta. Thaeng a dungc bam kiu, kapiang rui na ta pou khat, kumna kahui kaimei ta kaniw meic guayna how de tu na. Tra, tra, tra da kaimei ta ni. Kaimei ta kiu kumna, kai rama, ai, tau kai cho tu ra ke kumna. Ai, dai hak ti mak ma thu ni. Kaniw ka thuiduam bam ra khou, pastor kiu kaka khou dungc bammei twn kiu, pastor twn kiu, kata guang guang siau tiat twna tuang de tu nu. Pastor thang kapi khou ni. Seitaan rui na tam kai tuang de tu na. Kumna, ma siau, siau kapi khou kaina, dara, kating khou thei ra de tu na. Rav tanmei ram tan kani ni. Seitaan tuang tanmei kani. Mi kumna. Mi bam guay khou ta aniu. Lu suan lina chap chan lum the. Nre bang kha rei. Karapou how guay tii luanglou. Karapei how guay tii luanglou. Ngana how guay tii luanglou. Chaengdaeng khou bammei. Ram bam kani. Mi ram bam kani nai bam kiu. Aniu guay khou ting the. Ting kuay lana lu suan the. Hallelujah, pabri ta ngamna bam lu the. Suan lina. Pa bam bam ta pat. Chuina parana pou, parana pou, pa ka lena. Tigualou ra, tu tiki, kumna. Mi ram bang kiu, kumna sw bam kiu. Khat na sina kumna, hei tang rui na, kum sw dat mak khe ta. Kumna school kiu tingkum pum, mei thei bam kiu ni, mei thei bam kiu, kumna school kiu ni, kumna. Ara, mi Seitaan ta alay na lu suan lena, ba, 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 na alay ran na lalou pa gang khou, hei tang rui thei dat mak khe tu. Kumna hangrup thang dat ni, kumna taanv ta the. Kabam kapui, peyna nai ke example khang kasa tu, salou tuang the. Kumna healing ministry ta kai drap twmei ganv khou. Bible ba, latkaeng guay ta memory sw ni de, tu dap ganv khou. Karam ranna, Bible ta memory sw paan khou rui na. Bible ta latkaeng paan khou rui. Tau nganvna healing ministry ta kai bam tuang e. Aniu tuang pumtan rui sw ta tu, khat cha ngam dat mak khe. Ravsic ra rau pung guangmei, ravzay tamei pung guangmei, guang bang padik la bam khou tei. Tu kumna aniu pumtan nai nina. Bible tu latkaeng tarana. Na kha rui khou thu, Riuma school thang rui na. Ravsic guaymei. Oja guay rui nim na, ganv ru bu nim kiu. Nim ding ngam mak nga twna pui khat, but khou na guaymei khat. Mi kiu, kumna, nim ngang the kumna. Bible bam khat pa kai the. Pa kaina kalum khou, kalum the. Kalum the, kumna ganv khou. Kumna, alay pat mak ge. Mi Bible arit, masa, mi Bible bam tei taanv swmei, taanv sw makmei tuang ram mak ge. Tiki thu, kumna, aniu mathang mathang kalum kai nai the na. Bible bam ni, memory sw, swna ai kum pa pa ri ta mak guayna pa ra nu, pa ra nu, pa ra nu. Chanei pa kai rap, twmei ganv khou, nkhamh khou, kaneimei Korinth kalang 10, kathai padeih. Na, aniu tuang pui bang hei, mbaanv tuang hamhmei, tanmei raeng guay ta swra ngammei, Ravguangc tuang pumtan hei, kau ra nu. Twna, kau parap pi tuang latkaeng ni kau parap ke, sarin parap kadaeng kadaeng mam kani. Rim, kai kata se, nui, kai kata se. Kum twna, Riuma school tuang principal lani ngam na. As, ai ni theology ta rei ke, ta pa kai kamei guay ta. Ai ni thay mak guay na paisa na. Mei rui sam kani, ta pa kai kamei guay ta thay mak ge, kalang kalang a, la param na swmei ram gay kiu. Sarin param gay the, Ravguangc tuang latkaeng ka kangam nai twmei kiu, asei thay thu tu nu kamei ni ni. Asei de ai kading khou thay patmei twna ni. Maansei rana khou kumna. Ravguangc tuang taanv, taanv mak gaymei nunc de ki tu. Ravguangc tuang latkaeng ta, sin tu sin mak gay the ki, memory sw makmei khou ta ai rui na. Memory sw ni dana de. Kumna ngam mak tuang lam mak ge. Aniu rui na hei tei, pa kai lana, ngam mak san ka kathumh gu na. Hei tei khang suang ni, ngam mak ge tu tu, hei hui ta rui na alay pat mak san ka kumna, sw guay puni kini, o, sw guay pan de, kai nganv, sw guay pan de tu twna ni. Ravguangc tuang latkaeng kai nganv, hei ta kumna, kai nganv ni memory sw ni the. Kai nganv ni kumna, ngam mak pasan, Seitaan ni ngam mak pasan sw ni the. Twna sa twna. Hei ki kumna, kalum rap twm khang. Nui, kai the. Ta thu, palou tu thu, how dat rui thu, ta thu, kakhou pamanmei bumaeng ta, kapi pu pa kan the, ta thu, kapumtan nai dan tum khe ra, phui, khe ra. Iti charin param kadaeng kadaeng makmei ta, meic ganv rup bu swna, how ding ngam bammei ta phui, khe ra kumna. Ravguangc tuang latkaeng e kangam nai e twmei lialou tuang ni. Hei zaeng khou rui, aniu Ravguangc tuang latkaeng khou tei de, healing sw nimei thu de. Hei zaeng khou rui na, aniu guay hei, ram khat, aniu guay, ram khat sw e tu tei. Aniu tuang kaipat nunc guay kani the, ram khat, kui aniu tuang kabam kabam khou tanamei di the. Nau kai e tu the, kapap zaeng khou rui khou ni the. Twmei kummei ni. Ei, kamei ram khat tu nai twna de, ram khat tu nai twna de, tu bammei, kumna aniu khou, aniu tuang area khou kai e nui. Mi hei, kummei ke, healing ministry sin thau tiki. Mi tei, kum mak tuang se. Kum dat mak tuang, Ravguangc maeng ti thay ram kani. Mi tei ni kan sa tu nai e tiki thu. Mi hei kumna. Seitaan rui nangniw ta sw tuang e. Seitaan rui nangniw ta rai tuang e twlou tuang se ni. Seitaan rui nangniw ta kumna sw tuang de twlou tuang. Mi Seitaan tei ngam khou tu ki tu nthiammei khang, Seitaan khang nangniw bam thu ti tei riu. Tu tuang se ni. Seitaan ngam bam ti tei tu, Seitaan rui guangna torture sw rap tuang se ni. Seitaan khang bam ti tei ho, tarap tuang. Hei zaeng khou rui na kumna, mi tuang latkaeng kaguayna ta, Seitaan tei ngam khou twmei tuang latkaeng kaguayna ta, asei ni pa kei khou ta tuang e de. Aniu kumna, pa kei khou, kasak alau, kasak kazauh tu tu ni, kumna, hei kai tiam, note sw tiam tiam bammei nai tu tu ni, mi guay tei ni kumna, memory swlou ta khang tu, gaymei tuang the ke tu, kumna khe, gay the kumna, aniu guay. Seitaan tei ngam nimei tuang latkaeng guay. Gay nganvmei tu thu ram mak ge tiki thu, gasak thu kumna, aniu guay. Kage naimei important lang ta, aniu thaylou khou tu tuang hei de. Thaylou khou aniu healing ministry tuang theme hei, theme tuang latkaeng hei reyna pa keylou khou. Philippi kalang 4 katha 13. Philippi kalang 4 katha 13. Khrista rui akhou tiiloumei pumtan paan rui ai ramh guayna ngam the. Philippi kalang 4 katha 13. Luk kalang 10 katha 19. Nrui ta ni, ravga ta ni, nibin khang, khatni zauczihmei ngam guay ta ngam khang, nangniw khou ngam tiilou kan the. Nangniw ta ramh khatna rui sini kabiu lak ge. Luk kalang 10 katha 19. Ephesia kalang 6 katha 16. Mi ruc khou rui, lwmmei rui, ngi swna sino. Kum pwkhou, simeipu rui, kap guangmei, meibuang pailu guay tei swanmei ngam puni. Ephesia kalang 6 katha 16. Ephesia kalang 4 katha 27. Devil khang ni bam tii riu. Ravsic khang ni kadaw samei tii riu. Ephesia kalang 4 katha 27. Jakob kalang 4 katha 7. Hei zaeng rui, Ravguangc bang bam o. Ravsic ta ndiangna akhang o. Kum ti thei, kamei nangniw khou rui pak ta kan puni. Jakob kalang 4 katha 7. Zakaria kalang 4 katha 6. Nang rui ngam nimei tei, rihmei nunc pumtan paan rui hamh e. Nang pumtan rui ni hamh e. Tiki, abumaengc paan rui ngam nina re. Aniu mi tuang latkaeng hei, hei tuang, mi tuang latkaeng guay mpeyna nai de tiki thu, mi tuang latkaeng guay hei sei khang tu piumei sw ra khou, mi tuang latkaeng hei aniu guay hei, hei lang swna memory sw pui gay khou ni, nangniw rih ngam puni de, rih ngam puni. Mi hei aniu tuang ravsui sw tu tuang se, ravsui sw tu e ba, rambaihmei kiu thu, kumna aniu guay hei Bible tuang latkaeng tei sa bam ma sw nang suai ni nimei suai nuh de, babaihmei neimei kiu thu, tiki leina tuang swna, leina tuang sw khou thu, Bible tuang latkaeng tei sa tiu tu tuang ni. Bible tuang latkaeng tei sa tiu, nang tuang ravsui sw tiu tu tuang se ni. Bible tuang latkaeng tei nang tuang ravsui sw tiu tu tuang. Hei zaeng khou rui na, hylouna nai e twmei khou tei sa tiu tu tuang the. Philippi kalang 4 katha 13, Khrista rui khou tiiloumei pumtan paan rui ai ramh guayna ngam tei twmei tei ni, ai ramh guayna ngam tei twmei ta leina tei si, leina tei ngam tei, nang pi sw tei, api sw bammei tei ngam the, nang bung sw bammei tei, abung sw bammei tei ngam the, nang phay nang ban nang e tu thei, aphay ban nang bammei tei ngam the twna ni, nang mi tei Philippi kalang 4 katha 13, Khrista rui khou tiiloumei pumtan paan rui akhou na bammei leina guay tei ngam the twna kau tiu tu tuang se ni. Hei ta, ta zangpui rui na nang rui sa tu thei, Khrista rui khou tiiloumei pumtan paan rui ai aban paralyze sw bammei tei ngam the, atan ta si bammei tei ngam the twlou lana, Nazareth Jisu khou rui paralyze tiswlou bammei tuang Seitaan tei tapai kathau nang ta Nazareth Jisu khou rui mphutna laymei tuang the twna ni. Kumna mphutna lay ta khang se ni. Aniu khang Khrista rui na aniu khang pumtan tiilou thena si. Pumtan tiiloumei ta aniu rui piu mak tuang se ni. Piu mak tuang kazaeng thu Ravguangc khou na nei rap tuang se ni. Tigaylou o, tigaylou o, tigaylou o twmei na kha. Hei ta tu Ravguangc khou request sw bammei na cho. Nang khou tiilou kan the twna si. Khrista rui nang khou tiilou kan the twna. Mi ta tiilou kamei tuang pumtan tei kiu piu khou tu tu Nazareth Jisu khou rui tapat kan tho twmei ni. Aniu claim sw khang de. Claim.